الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما، وافتح علينا فتوح العارفين، ووفقنا توفيق الصالحين، واشرح صدورنا، ويسر أمورنا، ونور قلوبنا بنور العلم والفهم والمعرفة واليقين، واجعل ما نقوله حجة لنا ولا تجعله حجة علينا برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد. Нилъеца дарс тун букӀаралдасан ккола тариху ташригӀалъул дарсаздасан, ай исламияб шаригӀаталъул тарих кин нилъехъе бачӀун абун, щвараб абун нилъеца баян гьабулеб бугеб. Гьеб цинги гӀелмуялъул дарсаздасан Абу ХӀанифа имамасулги, радияллагьу гӀангьу, ва гьединанго гьесул мутагӀилзабазулги бицулеб бакӀалде щун. Нилъеца гъоркьараб дарсида бицун аралдасан ккола Абу ХӀанифа имамасул кутакаб рукьи букӀи жиндир агьлул байталдехун, аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул агьлуялдехун. Нуца халабе лъил гьеб букӀинареб. Хасго Макка-Мадинаялда гӀумру тӀамурал чагӀазул гьеб гьечӀого букӀинищ? Нуца халабе, хӀакъикъаталда гьезда аскӀор ругел чагӀазе гьел цӀикӀкӀун рукьинарищ, гьел лъазего лъаларел рикӀкӀад ругел гӀадамасаги. Амма гьаниб бугеб проблема ккола, исламалъул рукъат гӀатӀилъизе байбихьидал, диналъул тушбаби жал кьижун рукӀичӀо. Жодоца хӀаракат бахъана кӀвараб куцалъ бусурбабазда гьоркьор рикьалаби гьаризе. Цояв ГӀали асхӀаб цӀикӀкӀун вукьулевлъун хӀазе тӀамун, гъосие гьечӀе-гьечӀел сифатал гьарун, цинги цо-цо тӀаса-масагояб агьлуялда унгойилан ккеларищха? Гьанибехун цояв ГӀумар асхӀабасдехун, радияллагьу гӀангьу, гьесдехун гьабизе тӀамун, добехун цояв Абу-Бакар асхӀабасдехун, радияллагьу гӀангьу, гьесдехун гьабизе тӀамун. Гьеб ккола проблема умматалда жаниб гьабураб, жакъа къуялъги гьеб гьабулеблъун тӀаса гьевлеб гьечӀеб. Гьелъ нилъеда тарих лъазе ккола. Гьелъ тӀухьдузда хъван батулелдасан ккола: «Умматун, умматила, ла тагӀрифу тариха», жиндир тарих лъалареб, лъикӀаб букӀа, квешаб букӀа, кинабго, «ла тухӀсину сиягъата мустакъбалиха», бачӀулеб гьелъ гӀуцӀцӀуларинаб. Жакъа къуялъ Кавказалъул халкъ бусанани, щиб нилъеца кьулеб гьеб тарихалде тӀаде кӀвар? Цо ахӀи-хӀур лъугьиндал, гьа-гьу абун ахӀдезе лъугьи гурунани, жакъа нилъеца бицулеб буго исламалъул тарихалъул. Нуца халабе гьелдасаги цӀикӀкӀун просмотрал ратула интернеталда дуба-гьаниб, 100 000 нуха, 200 000 нуха цо кучӀуе яги цо чи вагъулев вугонани. Гьеб бакӀалде ккун жакъа умматалъул иш. Гьелъ нилъеда лъазе ккола, нилъее къварагӀун буго нилъ жагьилалги рукӀун цӀакъал рукӀизе. Диналде мугъги бан дин кколеллъун рукӀизе. Цинги Аллагьасул дин бокьулеллъунги хӀан диналъул ургъел гьабичӀого тезе. Аллагьас Къуръаналда жаниб хъвалеб бу: «Ин тансуруллагьа янсуркумуллагь», нужеца Аллагьасул диналъе квер бакъанани, Аллагьас нужееги бакъизе бугила. Диналъе квер абичӀо, ГӀалие квер бакъи, ГӀумарие квер бакъи, Сурхае квер бакъи, гьасие-досие квер бакъи абуна, диналъе квер бакъи. Жакъа нилъеца гӀемерисел квербакъалаби руго киназулго ананияталъ, дун-дун абулеб жоялъе, бокьараб Кавказалъул халкъ босаниги. Гуреб анани, диналъе нилъеца квербакъулеб букӀараб анани, нилъеда гьоркьоб улфат, вацлъи батизе букӀана. Мугьажируназда, ансаразда гьоркьоб гӀадинасеб. Нилъеда гьоркьоб хӀалал-хӀарамалда гьоркьоб батӀалъи батизе букӀана. Нилъеда гьоркьоб гӀаданлъи, муруват батизе букӀана. Нилъеда гьоркьоб ислам тӀадегӀанлъи батизе букӀана. Суал кьунани, бугищ жакъа нилъеда гьоркьоб гьеб? Яги нилъ цо гӀадияб цо жо гьабулелищ руго, цо гьоркьо-гьоркьо цо ахӀи-хӀуралги гьарун? Гьеб жакъасеб къоялъ ракӀ унтизе ккараб масъала. Гьединанго нилъеда лъазе ккола тарих кидаго хисизабизе гӀадамал лъугьинги, гьеб жакъа цӀияб жо гьечӀеблъи. Гьеб букӀин цебегоялдаса нахъе бугеб жо. Гьеб тарих ще хисизабулеб, нилъер дол нилъер умумуздехун связь тӀагӀизе букӀин. Нилъер доздасан бачӀулеб бугунани рухӀияб къуват, нилъерги дозулги связь тӀагӀунги бугунани, бокьухъе дов чиясда тӀад команда гьабизе кӀвеларищ? Гьелъ байбихьана Саудиялда 100 соналъ цебе зияратал хвезаризе. Гьел зияратаз гьабулеб щиб букӀараб? Жеги церехун гӀалимзаби рукӀичӀогойищ? Жеги церехун лъай бугел чи рукӀичӀогойищ щегъо гьабураб? Щегъо букӀана цо хасаб мурад. Гъолъие хӀадурарал хасал гӀадамалги рукӀана. Гьединанго байбихьана умматалда жанир рахъарал чӀахӀи-чӀахӀиял гӀадамаздехун рукьи дагьабизе. МухӀаммад бин ГӀабдиллагь, ГӀабдуллагьил вас МухӀаммад. Нижее дарс кьолаго МухӀаммад СагӀид Рамадан БутӀияс, рахӀимагьуллагьас, бицараб ккола цо нухалъ, Саудиялда дарсида вугев учителас цӀехун вуго мутагӀалимасда: «من هو نبينا؟» Нилъер авараг щивилан. Гъос абун буго: «نبينا محمد، أي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم». Дос гьадин бетӀер хьвагӀизабун гьечӀин. КӀиабизе абидал, МухӀаммад бин ГӀабдиллагь, ГӀабдиллагьил вас МухӀаммад, дос абунила дайинаб. Гьеб кинабго ккола хӀакъикъаталда умматалде жаниб бачӀине бугеб жо. Гьединго исламалъул авалалда цо-цоял рахъи, хӀакъикъаталда агьлу байталъ гьеб ритӀухъги гьабуларуго, гьелде данде жалги чӀун, ГӀали ккураллъун гьаризе, цоял фуланав ккураллъун гьаризе, гьебги ккуна «разделяй, властвуй» абун бугеб жо. Гьеб лъаларел жакъа бусурбабиги рукӀула гӀисин лъимал гӀадин кампитала тӀад рагъулел. Жододаги лъачӀого ахир жодор кибе ине бугеб абун. Гьеб кинабго хӀадисазда жаниб баян гьабун, аб нецаца бицулеб жо цӀияб жо гуроги. Яги дие Аллагьас цо кашфу-карамалъи кьун кӀалъалев чи гуроги. Аварагасул хӀадис ва саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул Муслимица бицулеб буго. Жинца Жабраил малаикасда гьаранила жиндир уммат бакъ бан гьалаг гьабугейин абун. Гъов вачӀанила Аллагьас къотӀи кьунин гьабиларин абун. Хадуб жинца гъосда гьаранила НухӀил къавм гӀадин, гӀалайгьиссаламасул къавм гӀадинан лъеца гьалаг гьабугейин абун. Гъов вачӀанила Аллагьас къотӀи кьунин гьабиларин абун. Амма гъос абунила Аллагьас дур умматалъул баз цоцалъ гьабизе буго. Цоцалъ рукӀизе руго гьел рагъул. Гьелъ авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, накъуллъараб къоялдаса нахъе уммат буго цоцалъ багъилеб, жакъаги батӀалъи гьечӀо. ХӀадисалги руго нилъее, Къуръаналъул аяталги руго нилъее, имамзабазул каламги буго нилъее, амма гьеб киналдаго тӀад жив-живас жинди-жиндир дун абураб напс тӀаса бищун. ГӀарац щваниги, хъулухъ щваниги инсан лъугьулев вуго мацӀ бичӀчӀуларелъул. Нижеда чанги чи лъала бичӀчӀараб гӀункӀкӀ гӀадин вукӀарав, щибго къимат-къадру гьечӀо. Амма букӀаралъуца хъулухъги гӀарацги щвараб маха дов лъугьарав гӀадамал рикӀкӀуларелъул. Гьебищ Аллагьасул нигӀматалъе шукру гьаби? Гьеб нилъеда гьанисан бичӀчӀизеги ва гьединанго лъазе кколеб жо. Гьел тарихалъ рачӀухъе нилъеца тартиб цӀунизе ккола. ТӀоцеве Абу-Бакар асхӀаб, радияллагьу гӀангьу, хадув ГӀумар асхӀаб, радияллагьу гӀангьу, хадув ГӀусман асхӀаб, радияллагьу гӀангьу, хадув ГӀали асхӀаб, радияллагьу гӀангьу. Нилъеда бихьани ГӀали асхӀабасги ва гьесул лъималазги кин жодоца цӀар лъулел рукӀарал, ГӀусман абун, Абу-Бакар асхӀаб абун ва гьединго ГӀумар асхӀаб абун, радияллагьу гӀангьум ажмагӀин. Гьел Жавгьарату ТавхӀидалда хъвалеб ккола, тӀехь буго гӀакъидаялъул хӀакъалъулъ ругел байтал: «Ва хайругьум ман вулиял хилафа». Гьел асхӀабзабазул бищунлъияв вугила гьеб бетӀерлъиялда жодоца бетӀерлъи гьабураб даража, тартиб халабун. «Ва амругьум фил фадли кал хилафа». Гьезул амру, иш бугила хилалъиялъулъ гъол хулафааллъун рукӀараб къадаралъ. Цин Абу-Бакар асхӀаб, радияллагьу гӀангьу, бищунго тӀадегӀанав. Хадубцинги ГӀумар асхӀаб, радияллагьу гӀангьу, бищунго тӀадегӀанав. Хадубцинги ГӀусман асхӀаб, радияллагьу гӀангьу, бищунго тӀадегӀанав. Хадубцинги ГӀали асхӀаб, радияллагьу гӀангьу, бищунго тӀадегӀанав. «Ялигьим къавмун кирамун барара», ай гьездаго нахъ рачӀунила рищарал, реццарал дол асхӀабзаби, ай алжаналъул руххел бицарал цогидалги. «ГӀиддатугьум ситтун тамамул гӀашара», ай гьел хал гьабидал, 7 чи вугила, ункъавго халифаги тӀаде жубайдал 10 асхӀаб, радияллагьу гӀангьум ажмагӀин, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, алжаналдалъун руххел бицар. Абу-Бакар асхӀаб, радияллагьу гӀангьу, алжаналдалъун руххел бицарав вуго. Ва гьединго цогидал асхӀабзаби алжаналдалъун руххел бицарав вуго. Алжаналдалъун руххел бицарал асхӀабзабиги тун, руххел бицичӀел нилъее нилъерго ревизияги гьабун рукӀин лъикӀ гьечӀищ? Кинаб рикӀкӀунеб гӀакълулъунха? Гьеб буго жакъа къоялъ ракӀ унтулеб жо. Жагьиллъи букӀине бегьула, жагьиллъиялъул ограничениего гьечӀеб жагьиллъи букӀине рес бегьилищ? Нужеца хал гьабе, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, Абу-Бакар асхӀабасул яс ячана. Ва гьединанго ГӀумар асхӀабасул, радияллагьу гӀангьу, ясул яс ячана ХӀафсат, Абу-Бакар асхӀабасул яс ГӀайшат ячана. Кин чияс ячулей яс жиндие рихарав чиясул ячизе рес бугебищ? Ва гьединго ГӀусман асхӀабасе, радияллагьу гӀангьу, ясе жиндир кӀиго яс кьуна. Ва кӀиабилей хвараб мехалъ жинца абураб ккола, жиндие лъабабилейги йикӀарани, гьейги дуе кьелаанила, я ГӀусманин абун. Нилъеца гьеб бицизе буго. ШархӀу Савиялда хъвалелдасан ккола: «Ва янбагъи хӀуббугьум», гьел рукьизе рекъолила. ХӀакъикъаталда тӀадаб буго гьел рукьизе. Гьелги рукьичӀого, гьездехун тушманлъиги гьабун, нилъее Къуръан-хӀадис мугӀтамадияб, мугъчӀвалеб кин лъугьулеб? Гъоздасан нилъее гъобги бачӀун букӀун бугеб хӀалалъ. Гьебги буго гӀажаибаб жо. ГӀакълуялъул нахъе кке букӀизе бегьила, амма гъодигӀанго цӀакъ гӀакълуялъул нахъе кке гӀадамазул букӀизе бегьилищ? «Ва тавассулу бигьим», Аллагьасде ахӀи баялъулъ гьел гьоркьор кквезеги рекъолила. Цо-цояв лъугьула, гьел лъикӀал чи гьоркьор ккун ахӀиялъул гьадинила, додинила, гъодин. Нецца абула, бокьухъе ахӀе дуца. ТӀухьдузда хъван буго ахӀиялдалъун. Ибну Касирица Бидаяту ва Нигьаяталда хъвалеб буго, Гъазватул Ямаматалда асхӀабзабаз гьужумалъулаго ахӀулеб букӀанила: «Ва МухӀаммада, гьаб! Ва МухӀаммада, кумек гьабейин», – абун. Ва гьеб гъазаваталда чӀварал гӀемерал хӀуффазал руго, хӀифз гьабун Къуръан лъалел асхӀабзабаз. Гьениб жаниб дагьабгӀаги гӀакъидаялде данде кколареб жо букӀарани, асхӀабзабаз гьеб лабс хӀалтӀизабизе букӀанищ гьеб рагӀи букӀинчӀелъ? ГӀадамазда малъе, Аллагь вугевлъи, кинабго гьабулевлъи, амма Аллагьас гьаб дуниял загьиралдаги батӀиналдаги асбабазда гӀуцӀараб букӀиналъ, нилъ загӀипал чиги рукӀиналъ нилъеца асбабал хӀалтӀизарулел ругин абун. Гурищха? Гьеб малъе, амма инкар кквезе кканани, Гъов чиясул щибго улугьият чӀезаби гъол чагӀазеги гьечӀого, гъов ширкалде, фискъалде гӀунтӀизаве битӀун букӀинищ? ГьедигӀан ахӀмакъаб жо чияс гьабизе бегьулищ? Гьеб нилъеда лъазе кколеб. والتوسل بهم على هذا الترتيب, гьаб тартибалда тавассул гьабиги буго. Хадуб хъвадулеб буго Савияс цӀакъаб рагӀи: لا يفرق منهم, гьезда гьоркьоб батӀалъи гьабуларила, لا يفرق بين أحد منهم, гьезул цонигиясда гьоркьоб батӀалъи гьабуларила, гьав лъикӀав вуго, гьав лъикӀав гьечӀо гьадинан. إلا محروم, Аллагьас жиндир рахӀматалдаса махӀрум гьавурав чияс гуро, гунагь чӀварав чияс гуро. Нецца тӀоцебе Дагъистаналде Сириялдаса нахъвуссидал, ункъавго халифаясул гӀумруялъул кассетаби рахъун вукӀана. Абу-Бакар асхӀабасул радияллагьу гӀангьуясул гӀумру цӀалулаго нижеда кколаан гьасулъ ващалъулев чиго вугодайилан. Хадуб цинги ГӀумар асхӀабасул цӀалулаго радияллагьу гӀангьуясул 30 гӀанасеб сагӀат нижеда кколаан, валлагь, гьасулъ ващалъулев чи вугодайилан. Хадуб цинги ГӀусман асхӀабасул цӀалулаго кколаан гьасулъ ващалъулев чи вугодайилан. Хадуб ГӀали асхӀабасул радияллагьу гӀангьуясул цӀалулаго кколаан асулъ ващалъулев чи вугодайилан. ХӀакъикъаталда гьеб кинабго буго нилъеда лъазе кколеб жо, гьеб нилъеда лъангутӀи. Нилъ чӀобогоясеб цӀара гӀадинасел рукӀин. Гьелъ буго нилъер гӀемерисе донкго донкилаги абун гьаракь цӀикӀкӀун бахъулеб бугеб къварагӀел гьечӀеб пайдаялдаса. Доб лъикӀ цӀураб цӀула кьудал къандалъун жваргъулар. КӀиго цӀула кьу гурун гьечӀеб къандалъу букӀула бехе жваргъун, эхеде жваргъун. Гьаб заман буго уммат аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул жваргъулеб заман. Умматалъеги гӀарац гурунани, гӀемерисезе хъулухъ гурунани, гӀелмуги динги къварагӀунги гьечӀеблъидалха. Гьеб мехалъ цинги гъов жваргъе нилъе гьечӀого букӀулар. Гьаб анкьица букӀараб ахӀи-хӀурал жаниб дидани ккун букӀана гьанже тарахӀазе гӀадин кьабун цӀун вукӀин гӀадамал машгиталайилан, довго анлъго чи. Аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас мунафикъ чи вугин абулеб сипатги гьабун, гъов чиясе кагӀан дица Абу-Бакар асхӀаб веццанищиб? КагӀан дица ГӀумар асхӀаб веццанищиб? КагӀан дица ГӀусман асхӀаб веццанищиб? КагӀан дица ГӀали асхӀаб веццанищиб? КагӀан дица цогидал имамзаби реццанищиб? Щиб кьелеб? Дир хӀакъалъулъ аварагас абун бугунани, гьел чи мунафикъзаби ругин абун, жеги сахӀихӀияб хӀадисалдаги бугунани, жинца къаслъунила какие имамлъи гьабизе цоги чиги тун, цӀулги бакӀарун какде рачӀичӀел гӀадамазул минаби рухӀизейиланха. Аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас гьедин сипат гьарурал гӀадамал щибилан кьуркьуданиги щиб бугеб? Бугебила? Щибилан кьуркьудани щиб бугеб? Гьелъ мех-мехе щетӀаца чи гьавула гьадин букьухъе хенезе. Цебе дун гьитӀинаб махалъ мунагьал чура эбелалъ кун кьурулаго, цинги мерго абун жо букӀулан гьадин хенезабула щетӀаца букьухъеха. О, факъирасда ккола жо цӀакъаб тӀукӀаб жо гьабулев вугевин абун, загьириябги батӀиниябги жагьиллъи букӀиялъ. Аллагьас гьеб жагьиллъиялдаса цӀунаги нилъ. كمن يفرق بين الأئمة المجتهدين والأولياء. БатӀа гьабулев чиясда релълъунила ижтигьадалъул имамзабаздаги вализабаздаги гьоркьов. Цинги цо-цо чи ругила имамзабазда гьоркьоб батӀалъи гьабулев. Абу ХӀанифа имам ккун цогидал рикӀкӀичӀого, ШафигӀияв ккун цогидал рикӀкӀичӀого, нилъее гъол киналго ккола ижтигьадалъул имамзаби нилъеца хӀурмат гьабизе кколеб. Кин ал-Имаму ШафигӀиясул хӀурмат чияс гьабулеб? Абу ХӀанифа имамасул радияллагьу гӀангьуясул мутагӀилзабасан жинца гӀемерисеб гӀелмуги босун. Кин чияс цинги ШафигӀиясул хӀурмат гьабулев ал-Имаму ШафигӀи ал-Имаму Маликида аскӀовги цӀалун. Кин чияс имам АхӀмадил хӀурмат гьабулеб ал-Имаму ШафигӀиясул ученикги гъов вукӀун жинца киназдасанго гӀелму босараб. Гьеб жакъа къуялъ нилъеда лъазе кколеб жо, бичӀчӀизе кколеб жо. АсхӀабу сунаназ, ТӀухьдузда, хӀадисалъул тӀухьдузда хъвалел ккола, имам АхӀмадицаги жиндир Муснадалда жаниб гӀан СагӀид бни Зайд абулев чиясдасан, радияллагьу гӀангьум ажмагӀин. Къала, гъос абуна: «СамигӀту Расулаллагьи саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам якъулу», жинда авараг рагӀанила жинца абулелъун: «Абу Бакр фил жанна», Абу Бакр асхӀаб алжаналъув вугила, «ва ГӀумар фил жанна, ва ГӀусман фил жанна, ва ГӀали фил жанна», анцӀалго рехсанила. Гьел ккола ТӀалхӀат бни ГӀубайдиллагь, радияллагьу гӀангьу, Зубайр бни ГӀаввам, радияллагьу гӀангьу, ГӀабдуррахӀман бни ГӀавф, радияллагьу гӀангьу, СагӀд бни Аби Ваккъас, радияллагьу гӀангьу, СагӀид бни Зайд, радияллагьу гӀангьу, Абу ГӀубайдат ГӀамир бни ЖаррахӀ, радияллагьу гӀангьу, ГӀумар асхӀабас абулеб букӀараб, радияллагьу гӀангьуяс, гъов чӀаго вукӀарани Абу ГӀубайдат бни ЖаррахӀ жинца жиндаго нахъ гъов халифалъун тезе вукӀанинан. Амма гъов гъазаваталъул рагъалда пилица тӀад хӀетӀеги чӀун шагьидлъарав ву, радияллагьу гӀангьу. Гьеб хӀакъикъаталда нилъеда лъазе кколеб жо. Аллагьас Къуръаналда жаниб хъвалелдасан ккола. 134 абилеб аяталда: «Тилка умматун къад халат». Гьеб бугила уммат цебе араб. «Лагьа ма касабат ва лакум ма касабтум». Гьезие бугила гьез гьабураб, нужее бугила нужеца гьабуралъухъ жаза, лъикӀаб бугониги, квешаб бугониги. «Ва ла тусъалуна гӀамма кану ягӀмалун». Нужеда цӀехезеги гьечӀила доз гьабураб жоялдасанинаб. Нилъеда цӀехезеги гьечӀо, вацал. Нилъеда цӀехезе бу нилъеца жакъа гӀумру кин хвезабураб. Нилъеда цӀехезе бу жакъа нилъеца кин лъавухълъи тӀаса бищараб. Нилъеда цӀехезе бу нилъер сахлъи кибе нилъеца хвезабураб. БоцӀи кин тӀалаб гьабураб, кибе хвезабураб. Гьеб жинда цӀехолебги тун, цӀехолареб жоялъул ургъел гьабизе лъугьиналдаса кӀудияб ахӀмакълъи чиясул букӀинищ? Кидавцин букӀуларо. Дин Аллагь цӀунила, жакъалъизегӀанги цӀунила. ЦӀунана, нилъее къварагӀун нилъ рукӀине дин гьабулелъул, нилъ цӀунизе. Гьеб нилъеда гьанисан бичӀчӀизеги ва гьединанго лъазе кколеб жо. Салафу-салихӀуназдасан бачӀулеб бу, рукьи бицулаго, кинаб букӀараб агьлу байталъул рукьи цевехун вукӀарав лъабавго халифаясдехун, Абу Бакар асхӀабасдехун, радияллагьу гӀанхуясдехун, ГӀумар асхӀабасдехун, радияллагьу гӀанхуясдехун, ГӀусман асхӀабасдехун, радияллагьу гӀанхуясдехун. Неца щай бицулеб, цо-цо гӀадамал рукӀиналъ рахъун гьезие нагӀанагицин кьулеб. Неца халабе, гьелдаса кӀудияб ахӀмакълъи букӀизе рес бугищ? Гьижра абулеб къуялъ аварагасдасан, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасдасан, Абу Бакар асхӀабасги, радияллагьу гӀанху, Абу Бакар асхӀабасул, радияллагьу гӀанхуясул рукъалъги борхараб жо жакъа лъица борхараб? Щиб хӀукуматалъ борхараб? Щиб цӀаларав чияс борхараб? Цинги гьеб жакъа къуялъ нилъеда лъазе кколеб жо. Нахъеги абулеб, сунтурлъиялъе, хӀалихьалъиялъе гӀурхъи букӀула, амма гӀурхъи гьечӀеб сунтурлъи, хӀалихьалъи букӀине рес гьечӀеб жо. ЖагӀфару Садикъица абулеб, ибни МухӀаммад ал-Бакъир, гьев ккола ГӀали асхӀабасул наслуялъул чи. Жал салафу-салихӀуназул заманиялъ рукӀарал. «Инна ли жаран язгӀаму аннака табрау мин Аби Бакр». Гъосдехун абулев цуяс, жиндир мадугьал вугила дуца Абу Бакар асхӀаб рикӀкӀуларин абулев ва ГӀумарги рикӀкӀуларин абулев. Факъала ЖагӀфарица абуна, радияллагьу гӀанхуяс: «Барра Аллагьу мин жарик». Аллагьас гӀицӀавегийила гьев дур мадугьал. Валлагьи, Аллагьас хӀаги, инни ла аржу ан янфагӀани Аллагьу бикъарабатин мин Аби Бакр, жиндир хьул бугила, Аллагьас жиндие пайда гьабилин абун жиндир Абу Бакар асхӀабасдехун бугев, радияллагьу гӀанхуясдехун бугев гӀагарлъиялдалъ. Ще, гъосул, цинги ЖагӀфару Садикъил эбел, эбелалъул эбелги Абу Бакар асхӀабасул, радияллагьу гӀанхуясул наслуялъул йикӀелъ. Кин чияс чи какулев жиндир умумул? Жиндир умумул какулев чи цӀодорав вукӀулев, хасго агьлу байталъ кинеб какулеб? Чияс живго тӀад чӀараб жо кин какулеб, гъолда тӀад гӀаркьеллъун жив вугев заманаялъ? Цо чияс рухтуйги какун, гъов рухтиялда бугеб гӀаркьел бециялъул логический, гӀакълияб рахъ босанани щиб букӀулеб? Гьеб жо лъазе ккеларищ? Хадуб гъос абулеб буго ЖагӀфару Садикъица радияллагьу гӀангьуяс: «Баррааллагьу мин жарик, валлагьи инни ла аржу ан янфагӀани Аллагьу би къарабати мин Аби Бакр. Ва лакъад иштакайту, шикаятан жив цо нуха унтанила. Фа авсайту ила хали ГӀабдирахӀман бни Къасим». Абу Бакар асхӀабасул наслуялъулха жиндир кӀудияв ГӀабдурахӀман бни Къасимидехун жинца шикаят гьабунила, ай, цингиха жиндир гӀагарлъиялъул, гъосдехун жинца щиб гьабунин абун, гъосдехун жинца шикаят гьабун, васият гъосда гьабунила жиндир фулан-фуланаб жо тӀубазейин абун. Гьанив ГӀабдуррахӀман бни Ал-Къасим бни МухӀаммад бни Аби Бакр Сиддикъ. Гьев ГӀабдуррахӀман бни Ал-Къасим бни МухӀаммад бни Аби Бакр Сиддикъ. Гьелъ Къасим гьев ккола Накъшубандияб тӀарикъаталда силсилаялдаги вуго, Абу Бакр, Салман, Къасум абун. ГӀабдуррахӀман гьев ккола хӀакъикъаталда ГӀайшатил радияллагьу гӀангьаялъул вац ккола гьев. Абу Бакар асхӀабасул руччаби рукӀарал исламалде вачӀизегӀан, Асма батӀая эбелалъул ккола, ГӀайшатги ГӀабдуррахӀманги батӀая эбелалъул ккола. ГӀабдуррахӀман жив Египеталде инеги ун гьитӀинав чи Къасим вачун вачӀула дуваса. ГӀайшатица жиндирго рукъов гӀезавурав вугев, ай, чороклъиялдаса рацӀцӀалъи гьабизе жодода лъазегӀан. Жинца жиндир васият гъосде гьабун букӀанила жив унтараб замане. Кин чияс василъун чи кколев, жиндир тушман яги бокьуларев чи кколевила? Кидавцин кколаро. Гьединго Ибну ГӀуяйнатица абулев бергьарав гӀалимчияс: «ХӀаддасуни гӀан ЖагӀфар Садикъ бни МухӀаммад», ЖагӀфару Садикъидасан жинда бицанила, жиндеб гьесдасан рагӀичӀила, амма гъосдасан жинда цогидаз бицараб, къала гъос абунин абун. «Кана алу Аби Бакр», Абу Бакар асхӀабасул агьлу букӀанила, «юдгӀавна гӀала гӀагьди Расулиллагьи саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул заманаялъ», жододехун абулевлъун алу Расулиллагьи саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, аварагасул агьлуйин абун. ЯгӀни анна ала Аби Бакр юкъалу лагьум алу Расулуллагьин абулаанила гьеб заманаялъ. Гьеб Ал-Камил абулеб тӀехьалда рехсулеб буго. Гьединго Салим бни Аби ХӀафсатица рехсулеб ккола. Жинца ЖагӀфару Садикъида цӀеханила Абу Бакар асхӀабидасанги радияллагьу гӀангьуясдасанги ГӀумар асхӀабасдасанги. Факъала абун: «Я Салим, я Салим», абуна гъос жинда, «таваллигьима вабраъ мин гӀадуввигьима», гьев кӀиявго дуца кквейила, гьездехун тушманлъи гьабулев чиясдасаги мун гӀицӀлъайин абун. «Фаиннагьума кана имамай гьуда», гьев кӀиявго жив вугулъанила тӀуритӀиялъул имамлъун, ай ритӀарал имамзабилъун гьел ругулъанин абун. Цинги ЖагӀфару Садикъица абулев: «Я Салим», абун, «аясуббу ражулу жаддагьу», цониги чи жиндир кӀудиясуда хьамулищ? Нужеда цониги чи жиндир кӀудияв хьам цинги какулев вихьараве? Хьамулев вихьараве? Абу Бакр жаддийилан абулев гъос, Абу Бакр асхӀаб жиндир кӀудияв вугила. Ла налатни шафагӀату МухӀаммадин саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам явмал къияма. Къиямасеб къоялъ аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул шафагӀат жиндие щугегийила, ин лам акун атаваллагьума, жинца гьев кӀиявго ккулев гьечӀунани, ва абраъу мин гӀадуввигьима, гьев кӀиясулго, Абу Бакар асхӀабасулги ГӀумар асхӀабасулги радияллагьу гӀангьума, гьев кӀиясулго тушманасдасан живги гӀицӀлъулев гьечӀони, аварагасул шафагӀат жиндие щугегийин абун. Гьеб Ибну ГӀасакирица Тариху Димешкъалда жаниб жив хъвалев вугев. Гьелъ жив чӀухӀуланила ЖагӀфару Садикъ, жинцаги абуланила: «ما أرجو من شفاعة علي شيئا إلا وأنا أرجو من شفاعة أبي بكر مثله». ГӀали асхӀабасул, радияллагьу гӀангьуясул, шафагӀаталде жинца хьул лъуларила, Абу-Бакар асхӀабасул шафагӀаталде хьул лъун гурого. «ولدني مرتين», кӀиго нуха гъос жив гьавунила. Ай насабалъулъ гъосул, ай цинги кӀиго нухалъ, цинги Абу-Бакар асхӀабасул, радияллагьу гӀангьуясул, наслуялъул эбел, кӀудиэбел йикӀиялъ. Гъолдалъун гъов чӀухӀуланил. Гьеб нилъеда гьанисан бичӀчӀизеги гьединанго лъазе кколеб жо, нилъ бокьу-бокьухъе рукӀунгутӀи. Гьелъ лъай цӀакъаб жо буго, лъайха. Лъай гьечӀунани, бокьу-бокьухъе гьарулел гӀадатги буго. Гьединанго бачӀараб ккола ЖагӀфару Садикъидасан, قال: «برأ الله ممن تبرأ من أبي بكر وعمر». Абу-Бакар асхӀабасдасаги ГӀумар асхӀабасдасаги гӀицӀлъулев чиясдаса Аллагь гӀицӀлъагила. Загьабияс абулеб буго, гьаб къавлу бугила ЖагӀфару Садикъидасан бачӀараб мутаватиран, тӀибитӀун бачӀараб, щибго ишкал гьечӀеб. Щибго ишкал гьечӀеб абун. Гьеб нилъеда гьанисан бичӀчӀизеги гьединанго лъазе кколеб жо. Амма нилъеда лъазе ккола исламалъул тарихалда жаниб гӀажаибго цӀунараб жо буго гьаб дин. Жакъа нилъеца лъикӀазул адаб гьабулел абун махӀцел гьабула, квешал какулелин абун махӀцел гьабула, ще нилъее гӀелмуялъул бичӀчӀи гьечӀолъиялъ. Нецца ще гьеб абулеб, щегурелъидал гьабсагӀат дица нужее цӀализе буго Сияру аълами нубалалда хъвалев вугев жо Загьабияс, чӀахӀи-чӀахӀиял гӀалимзабазул гӀумру бицулеб бакӀала. Бани Гьашимаздасан чи вачӀанила ГӀабдулла ибни Мубаракихъе, рахӀимагьуллагьасухъе. Гъосдасан хӀадис рагӀизейин абун, гъос гъосда гъоб хӀадис бицичӀила, ай Бану Гьашимаздасан чиха, аварагасул наслуялдасан чи хӀадис бицичӀила. Жакъа дихъе вачӀани цо вали-шайихасул чи, дица гъосда гӀелму малъичӀони дун чӀван лъелев, гьанже лъидаха дуца малъила, гьесдаги малъичӀони, гурищха? Абизе гьечӀи? Буго. Бале, щиб гъос абулеб? ГӀабдулла ибни Мубаракица, فأبى أن يحدثه, гъосда хӀадис бицизе нахъчӀвана. كأنه رأى أنه ليس بأهل لتلقي الحديث وتحمله وروايته, гъосда гъов агьлулъун вихьичӀила хӀадис бициялъеги, хӀадис баччиялъе, жиб-жиб жоялъе агьлу букӀула. Букьа-букьарав чиясухъе кьолеб жо гӀелму букӀулар. Жакъа къоялъ нилъеца гӀелму щван бачулеб букӀиялъ нилъеда гьоркьоги фитна щван бачӀулеб буго. Нужеца хал гьабе, пневматический гьагъаб резиновый гула речӀчӀулеб таманча босизе кканани, гӀемерал документал чиясе къварагӀула, медосмотрила, гъоб хал гьабизейила, психически унтарав вугищ, гьечӀевищ, гӀемерал жал гьарул. Гьаб резинаялъ жо речӀчӀизе. Амма гӀелму мекъса хӀалтӀизабунани, умматго мекъса рехизе бегьулеб, нилъеца гъов щван бачула, гъов чи агьлу вугищ гьечӀищила хал гьабичӀо. Гьадув цинги гъов ватула, цуяв лахӀ магьараби лъулев ватула, цинги цуяв дегӀен магьараби лъулев ватула, цуяв балъго цинги хабатӀа-батӀиял, цинги никахӀиял конторабиги рагьун ватула, цуяв сабабал хъвалев ватула, цуяв гьеце-це цугидаб батула, гӀемераб кашги контораги батула, цуяв цинги гъазаваталде ахӀулев ватула, цуяв питна бекьулев ватула, сунцерекъа мадрасалда вукӀарав чи. Гьелъ хал гьабизе ккола гъов чиясул нияталъул, гъов чи витӀизавизе кӀолев гьечӀунани, гъов Умму Баянги Бустанги малъун, бя гьабун эбелалъухъе витӀе, гурищха? Дур бетӀералъе, дир вац, гьабги гӀунги вукӀалъ вугинав. ГӀунги вукӀалъ вугинав. Гъосда гъов агьлулъун вихьичӀила Бани Гьашимасан чи. Цинги гъов Бани Гьашимасан чияс абунила жиндир васасдехун, قم, тӀаде вахъайин абула гъос васасдехун. فإن أبا عبد الرحمن ابن المبارك لا يرى أن يحدثنا, ай гьесда нилъедехун хӀадис бицизе бихьулел гьечӀила нилъ агьлулъун. Гьанже гъов чи, Бану Гьашимаздасан чи жив чуда рекӀизе вахъидал, аварагасул наслуялъул чиха. فلما قام ليركب جاء ابن المبارك вачӀанила ليمسك بركابه, гъосул доб чудул узден абулебха, ай доб хӀетӀелъулеб жо букӀунарищ, доб кквезе вачӀанила чӀолохъ жуги добги кквезе. فقال гъос абун: يا أبا عبد الرحمن، تفعل ذلك ولا ترى أن تحدثني؟ Дуца жо гьедин кӀудуйищил гьавулев, хӀадисги жинда малъичӀого бицичӀо, гурищха? ХӀадисги бицичӀо жо кӀудуйищил гьавулев. ГӀелму малъулев гьечӀо кӀуду гьавулев, балай гъос абураб. يقول ابن المباركица абу, يعني, ай гъов чияс абулеб буго гъосдехунха, Бану Гьашимаса чияс Ибну Мубаракидехун, يعني هذا تناقض, гьабгила данде кколареб жо. Жинда гӀелму малъулев гьечӀила, жив чуда вахъидал цӀакъ адаб-хӀурматалда чӀолохъ жуй ккун, цинги ва хӀетӀелъул жуй ккун, цӀакъ нухда тӀувитӀулев вугин, аб щиб жо? تأخذ بركابي وتقوم إلي تعظيما, жиндихъ мун вахъулев вугила, واحتراما, хӀурматги адабги гьабун. وتأبى أن تحدثني, дуца жинда малъизе гӀелму хӀадис нахъги чӀвалев вугил, балай гъос кьолеб рагӀи. فقال абуна: أذل لك بدني, жинца жиндир черх дуе гӀодобегӀан гьабулев вугила. ولا أذل لك الحديث, амма хӀадис дуе гӀодобегӀан гьабулев гьечӀила. Жинца жиндир черх гӀодобегӀан гьабулев вугила мун Бану Гьашимазул чи вукӀиналъ. Амма хӀадис гӀодобегӀан гьабулеб гьечӀила мун агьлу гьечӀев вукӀиналъ дудаги малъун, бичӀчӀулев вугила. Гьеб жакъа къуялъ нилъее къварагӀараб жо, вац. Нилъее къварагӀун, нилъее бокьухъе исламияб диналъул понятиябиги гьарун дин инех. Гъодин дин уларо, диналъул буго жиндирго рычагал. Диналъул буго жиндирго понятиеби, цо дарман тӀагӀун чара гьечӀолъиялъ. КъватӀисан бугеб къуваталъ нилъ тӀамун гьабуниги, расги тӀамичӀого цебе ккара-ккараб жо гьабулев чиясул гӀелмуялдаги диналдаги варагӀ щиб букӀулеб, бичӀчӀулеб буго нужеда? Гьев чиясул варагӀ букӀуларо, гьев ккола диналъул цӀаравуда дин биххизе хӀалтӀулев чи. Гьел ХӀасан устарас, къуддиса сирругьу, «Танбигьу саликиналда» хъвадулеб буго, ахир заман чӀоларила минбаразда тӀадеги рахун щетӀабаз вагӀзаби гьарун гурунинан. Аллагьас нилъ эздасан ратугеги, гьеб буго тӀехьалда хъвараб жо къварагӀарав чи балайс. Гьаб нецц бицараб къиса «Сияру аълами нубалаалда» рехсулеб буго Загьабияс. Гьелъ ГӀабдулкъадири Сафадиясул рагӀаби руго: «واكتم علومك حتى تلقى طالبها», дуца гӀелму бахчейила агьлулъун вугев чи ватизегӀан. «وقل سلاما لأرباب الجهالات», дуца нух битӀейин абейила жагьилаб къавмалдехун. Имаму Гъазалияс «ИхӀяалда» гьалъие кутакаласан лъикӀаб баян кьулеб буго. Ал-Имаму Гъазалияс хъвадулеб буго, дуца гӀелму малъулаго, дуца абизе рекъоларила, жиндидасан тӀалаб гьабун гьечӀин гъосул ихлас гьаб дов лъазабинав. Дур мисал бугила къутӀагӀу тӀарикъ, разбойниказе хулчби ричулев чиясул мисал. Дуца абулев, дида тӀадаб гьечӀила гъов разбойникищ, разбойникищ гуревин абун лъазе тӀалаб гьабизе. ХӀакъикъаталда нилъеца бицана резиновый таманча кьезе тӀалаб гьабула цӀодоровищ, гӀантавищ. Сунде гъос гъоб хӀалтӀизабулеб? Щиб гъосул хьвади цебехун букӀараб? Гъосдалъун зарал букӀизе бугебищ, гьечӀищ, гьеб кинабго жо гьабун гурони гъосухъе гьагъаб маххул гьадинаб кесек кьоларо. Кесек кьоларо. Нижеда лъала гӀелмуялъул цӀаравуда Дагъистаналда цо-цояз гьабунщинаб фитна. Коммунистаз гьабуралдаса миллионуха кӀудияб бугеб. Ще гурелъидал коммунистал ратӀа рахъизе лъала, дозул жодорго букӀула кьер, жодорго рукӀула лозунгал, жодорго рукӀула правилаби, дозул жодорго рукӀула понятияби, гьал чи динияб сураталалъидал рачӀулел, динияб цӀарудалъидал рачӀулел. Гьелцинги жагьилаб къавм гъоза хадувула, дов цӀан щвараб мехалъ цӀурасда хадур дол чахъаби гӀадин кьурда нахъе досгицинги хъун-хъун ралел рукӀинарищ гъолха? БичӀчӀулугури, гьединаб хъун-хъун бараб чанхъу гӀемерабу, ахирасел санабаз Дагъистаналда жаниб. Абу ХӀанифа имам, радияллагьу гӀангьу, жив вукӀарав жинца гӀелму бусаравлъунги, МухӀаммад ал-Бакъиридасан, гьединго гъосул вас ЖагӀфару Садикъидасанги, радияллагьу гӀангьум ажмагӀин. Гъов кӀиясдасанго бицулеб бу, ай, Абу ХӀанифа имамас гъов кӀиясдасанго рицарал накълабиги ру, ай, гӀелмиял жалха. Ва ЖагӀфару Садикъица гъоб бицулеб букӀарабу аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул асхӀабзабасан. Гьединго Абу Гьурайратидасан, Ибну ГӀаббасидасанила. Гьелъ исламалъул авалалда фиркъа букӀичӀо ГӀали асхӀаб ккурав, Абубакар асхӀаб ккурав абун кинабго гьеб цо хъизанлъун букӀана. Гьел фиркъаби жал загьирлъаралъул хадурехун. Хадурехун загьирлъарал руго ГӀабдулла ибн Саба абулев чи, жив ягьудиявлъун жив вукӀарав, амма ислам бусанин абун жив хӀалев вукӀарав гьес хӀараб жуялдалъун, жив Йеменалдасан вачӀарав вуго гьев. ГӀадамазда аскӀов гӀодов чӀун гъозда бицун, ГӀали асхӀаб нахъвуссун вачӀизе вуго, цинги гьаб буго, доб буго, гъоб буго, жиги-жуги гъов авараг вуго, гӀемер-гӀемерал жалги гьабун, байбихьана гъос нусго батӀа-батӀияб жо асхӀабзабазда гьоркьоб хӀалтӀизабизе. МухӀаммад СагӀид Рамазан БутӀияс фикъгьу сираялъул ахиралда хъвалеб. Нилъеца нилъер дарсазда гьеб бицунараб. ГӀусман асхӀаб радияллагьу гӀангьу чӀваялъулъ мунафикъзабаз лъикӀаб хӀаракат бахъ. Ай ГӀусман асхӀабасда аскӀор ругел цо-цояз кьурал поводал использовать гьаруна мунафикъзабаз. Жакъа къуялъги бусурбабаз цо-цо повод кьурамаха, доб использовать гьабула диналде данде рагъизе къварагӀарал чагӀаз. КъварагӀарал чагӀаз использовать гьабула. Гьелъул ГӀабдулла бин Саба гьев ккула кинабниги гъаб бачари гьабурав чи. Гьелъ ГӀусман асхӀаб радияллагьу гӀангьу сверун ккураб заманиялъ гъоз жиндирго вас ХӀасанги ХӀусенги витӀарав ГӀали асхӀабас радияллагьу гӀангьуяс гъов цӀунизе. Тухлъукье тӀаде кӀанцӀун ГӀусман асхӀаб чӀвайда радияллагьу гӀангьуяс, цинги ГӀали асхӀабас радияллагьу гӀангьуяс жиндир лъималазул каранда кьабурабу нуж кире балагьун рукӀарал абун. Хадубехун цинги къапила биана асхӀабзабазул, ай Басраялъул рахъалдехун довехун вугила гъо ГӀусман асхӀаб радияллагьу гӀангьу чӀваялъе макру-хӀила ургъарал чийинаб. Дове ана Зубайр бин ГӀаввам, дове ана ТӀалхӀат радияллагьу гӀангьу, алжаналъул рохел бицарал асхӀабзаби. Гьединго дове ана ГӀали асхӀаб радияллагьу гӀангьу, дове ана ГӀайшатги радияллагьу гӀангьа. ГӀали асхӀаб радияллагьу гӀангьу дове къватӀиве щведал, ГӀали асхӀабас радияллагьу гӀангьуяс жанив витӀула КъагӀкъагӀ бни ГӀамр абулев сахӀабияв радияллагьу гӀангьу, сунде гъол рачӀарал абун лъазе. Цинги гъосда гъол ратула, гъолго гӀадинан гъо тушман валагьизе рачӀараллъун, МугӀавиятил аскарги бачӀун букӀула гъубе. Гъозул киназулго рекъер лъугьула гъаб бакӀалда, киналго цолъула цо хӀукмуялда. Амма тушбаби чӀоларелъидал, гъоб къуялъ къаси ГӀабдуллагь ибну Сабаца ракӀарун чиги гъолгун мушавара гьабула щиб гьабилеб абун. Цояз абула, нилъеца ГӀали асхӀаб чӀвалин абун, цояз абула, нилъеца МугӀавият чӀвалин абун, цояз абула гьадин, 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 гъос абула данде кколарил. Кин абулеб? Нилъеца гъозул жал-жалазул буязда гьоркьоре гъозул ретӀелги ретӀарал чи ритӀилел. Къасе сардилъ битӀун асхӀабзаби кьижун вугеб заманаялъ МухӀаммад СагӀид Рамазан БутӀияс рахӀимагьуллагьас нижее дарс кьулаго бицана гьеб сордоялъ гьадин вацлъиялда, гьеб хиса-басиялда гьоркьов асхӀабзаби цолъун кьижараб сордо букӀичӀила. Цинги ГӀабдулла ибну Сабаца цо къукъа гьаб аскаралде гьоркьоб битӀун, цо къукъа гьаб аскаралде гьоркьоб битӀун, цо къукъа доб аскаралде гьоркьоб битӀун байбихьана цоцадехун кьвагьизе тӀамизе. Гьанже къасе сордоги рихьуларел гӀадамалги ахӀи-хӀур букӀинарищха? КӀиго сахӀабияв цояв цоясда лъарама къвал балагьанила, цоцадехун жо кьабулароанила. Кинаниги гъос ГӀайшати радияллагьу гӀангьа тӀад рекӀараб вараниги цӀунулеб букӀанила цадахъго. Гъоб кинабго хӀакъикъат макру-хӀила бичӀчӀарав Зубайр бин ГӀаввам аскаралдаса къватӀиве улаго, нахъасан жуги речӀчӀун гъовги чӀварав вуго. Гьединал рукӀула гьарулел макраби, хӀилабиха. Жакъа къуялъ нилъее бусурбабазе къварагӀун буго, агь-угьилаги абун, гӀелмуги тӀалаб гьабичӀого, ахӀи-хӀуралги гьарун хъала бахъи. Жагьилаб умматалъ щибго гьабуларо, щайин абун нилъер концертахъ гӀемерал гӀадамал рукӀула мадрасабасаги. Концертас гьединго баябахъ гӀемерал гӀадамал рукӀула нилъер машгитасаги. Цоги-цоги шагьват-лаззат бугеб бакӀалда нилъер гӀадамал гӀемер рукӀула Аллагьасе сужда гьабулеб бакӀаласаги. Цинги гьеб уммат гьединаб зулалда, инжитлъиялда, гӀудубигӀанлъиялда бугеб щиб бицун кьуркьуданиги щиб? Гьел щиб кьелеб, кьезе рес бугебила? Ресгицин гьечӀо. Нуца халабе, нилъер исламалъул церехъаби нилъеца цӀунулатани. Дол церехъаби сундалъун тӀадегӀанлъарал, диналдалъун гурищ? Ругищха нилъеца дагӀба балаго, нилъеца дол жиндалъун тӀадегӀанаб дин кколел? Гьеб дин кколеб батанани, щеха нилъер масжидал чӀуруго рукӀулел? Аб хасавюрт буго кьабун цӀураб бакӀ, мутагӀилзабазулги мадрасабаз. Балайха дурехун гьарехун куцазухъ балай. Гурищ вугеха? Ридала мадрасалда рачӀарал мутагӀилзаби арамахаги балай чан чи гъов вукӀулищилан. Аллагьасул рукъуве цо лъабго-ункъо валиги вачӀун, гъол къватӀир ругезха, гьагав гӀантавлъун рикӀкӀарав. Гурищха, дуниял гьабизеги лъаларев. Дуниялалъул бичӀчӀиги гьечӀев гъов гъове жанив улевги рикӀкӀун, нилъее къварагӀун буго гӀиззат, тӀадегӀанлъи балайзе. Гьеб гӀиззат щоларо, вацал. Нилъеца кӀалиб лъим ккун бицула Дагъистаналъул тарихалъул, дагьаб гъинищ бихьараб Дагъистаналъул тарихалда ругел гӀадамаз? ГӀалимзабазда дагьаб гъинищ бихьараб? Шайихзабазда дагьаб гъинищ бихьараб? МутагӀилзабазда дагьаб гъинищ бихьараб? Гъазизабазда дагьаб гъинищ бихьараб? Щибха нилъеца баччулев? Суал буго дирха. Нилъер жакъа бусурбабазул бугеб балагь гула къвакъваде гӀемерлъи. Цо гӀанкӀу букӀула къвакъвадулеб, амма хуну гьабуларехъ. Ахиралда мадугьалас ццин бахъарама хьитги речӀчӀун хвезеги абулехъ. Гьелъ нилъее къварагӀун нилъ жив-жив чиясул азбар чурук гьабулев къвакъва гӀанкӀулъун гьечӀого, доб букӀадаги гӀодовкӀун ханал гьарулев гӀанкӀулъун букӀине пайдаги баракатги умматалъе бугеб. Гьеб нилъее къварагӀараб жо, амма дида лъала якъинго щибго ишкалги гьечӀо. Гьаниб машгиталда гӀарац бикьулеб букӀараб анани, кьабун цӀун букӀизе букӀана гӀадамазул. Къасеги радакьеги пулавал гьарулел рукӀарани, гьев вообще бусунине букӀана. Гьелъ дуниялалъе гӀоло гьабун, диналъе гӀоло гьабичӀеб диналъ нилъее щиб кьелеб? Дуда гьеб щиб лъалеб абизе бегьула нуца. Дуца хӀусну зану щай гьабулареб абизеги бегьула нуца. Нуца букьараб бициларищха? Дица гъоб абула, неца, ще аварагасул хӀадисалъухъ балагьун, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, гьел гӀадамалила жодое какде рачӀаралъухъ ракьа щулеб букӀарани, дагьа-макъаб гьан бугеб хъурщунги лъунел гьенир рачӀинанилан. Хъурщунги лъимха. Гьел хӀадисалда гьедин мухъ, вацал, гъуба бугеб жугун дица щиб бицилеб, дихъе вахӀю рещтӀуларелъидал, дун авараг гурелъидал. Гьелъ нилъ рукӀине ккола гъура рехсарал сипатал нилъее аварагас гьарурал хӀакълъуларелъул. Гьан щвараб маха рачӀун, щвечӀеб маха рачӀичӀого. Гьедин жо данде кколеви? Цинги гьеб жакъа къуялъ нилъеда лъазе кколеб жо. ГӀали асхӀаб радияллагьу гӀангьу, Ал-ХӀасан бин ГӀали радияллагьу гӀангьу, Ал-ХӀусейн бин ГӀали радияллагьу гӀангьу, ХӀасанил лъимал рукӀарал хулафаазул цӀар лъурал, ХӀусейнида цадахъ шагьидлъарав Абу-Бакар асхӀаб абун цӀар лъурав, гъозулго наслуялъул, Зайнул ГӀабидин бни ХӀусейн, ХӀусейнил вас ГӀали бни Зайнул ГӀабидин, Гъос лъураб буго цӀар жиндирго лъималазда хулафазул. Веце цогидаб гьеб нилъеда гьанисан лъазе кколеб жо. Иншаллагь, нилъеца нужее тӀасияб дарсида бицине толеб бу цо дагьабги хулафаазул, хадубехун Абу ХӀанифа имамасул мазгьабалъул гӀалимзабазул, хадубехун нилъ рилълъине ал-Имаму Маликил нилъеца бицизе, имаму дарил гьижра. Дида абула цо къукъ абунила, цо хӀадисалъул бицейила, цо гьасда бичӀчӀулечӀила хӀадис. Ла къукъ абун бицулеб жо хӀадис букӀулар, дарсида вачӀиз ккола. Гури, цо доска цӀура уравнение абулеб цо кӀиго рагӀудалъун бичӀчӀизабейила. Доска цӀура уна уравнение кӀиго рагӀудалъун бичӀчӀизабулеби? Рокъовегун авги, что, где, когда-ялъухъ балагьун яги ищу тебе-ялъухъ балагьун. БичӀчӀулеби? Я. БичӀчӀулар. Гьелъ нилъее къваригӀун буго гъин бихьичӀеб жавгьаралъул хуну. Гьеб ханихъ балагьун чӀун вуго нилъ кидаде Магьди ваккилев хунуги бусунилан. Гьелъ нилъер сковородкаги буго, щибго жаниб гьечӀого бакъалехунги бусун, Магьдиги вачӀуларого, досги абулев нилъеда: «Работай, братья, работай»-илан. Гурищха? Гьеб нилъеда гьанисан лъазе кколеб. Нилъеца нилъеда сани тулу, иншааллагьу тагӀала, хутӀараб тӀасияб дарсида цӀализе. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.